Omuri aba mukaaga baaba bari aboojo kandi bana bari abaishiki, abaaba bari ahagati ya kiro emwe n'ekicweka okuhitsya kiro ishatu n'ekicweka. Happened to deliver total number of babies were 10, we had two caesarean sections and both were baby boys. Generally the babies on ward were they are all doing well, mothers are fine, we have not gotten anything like a complication since the whole of last night. Kyarikunda nayongyera agira ngu abaana boona na ba nyinabo bari omu mbeera nungi kandi nibaija kusiiburwa omu biro bitari bya hare. Ogu ayorekire okutiina ahabw'abazaire abarikuruga hare ahabw'okugira ngu enguuto zaabo ziri omu muringo mubi ekirikureetera baatunga oburemeezi. Encourage all mothers who are soon giving birth to always come to the hospital in time to avoid the problem of losing their babies and theirs as well. Amashemererwa agu twine ni mingi. Twine amashemererwa mingi munonga ahabw'omwana waitu ogu ou Ruhanga yaatuhaire omu Krisimansi. Ekyo n'ekisembo. Babazaire nibagira ngu zibaire ziri embabazi z'omujuni Yesu Kristo arikuzaarwa nabo nikwo kuzaara gye hatariho kufa barikuzaara. Aba baasiima Purezidenti Yoweri Museveni ahabw'okutaho amarwariro agarikuhwera omuntu wa buriijo. Amaziba kare health wise nimpurira ntiine enshonga n'obusaasi oburikuba burimu kyonka tinyine nshonga omwana wangye taine nshonga nayonka gye taine rwari taine ahakushanga. Baitu enzaara yange kare etabe nungi bakansemeza na bwire bunu ninkabaire kuterekerra baitu nkusiima Ruhanga. Abaheereza b'omu rwariro rinu ryaitu rya Kagadi Hospital baturiisize na kyamushana. Mukama Ruhanga abahe omugisha ahi baihire kandi Ruhanga ayongyereho kandi rukundo egumeho. Eirwariro rya Kagadi rikatandikwa omu mwaka gwa 1967 kandi niriheereza abantu kuruga omu disiturikiti nka Kibaale, Kikuube, Kyenjojo, Ntoroko, Kakumiro hamwe n'agandi okuruga omu ihanga erya Democratic Republic of Congo. Amakuru gashekwa Thomas Tumwebaze.